Чӑваш Ене укҫа кӳрекен усламҫӑсене илӗртмелли ҫӗнӗ майсем сӳтсе яврӗҫ. Кун валли йӗркеленӗ ятарлӑ канашӑн ларӑвне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттерчӗ. Бизнеспа влаҫӑн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа инвестици канашӗн черетлӗ пухӑвне усламҫӑсен пысӑк йышне чӗннӗ. Михаил Игнатьев кунашкал тӗлпулусене тӑтӑшах ирттермелле терӗ. Пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн курса калаҫни чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Хӑш-пӗр усламҫӑсене аталанма пулӑшу та кирлӗ. Патшалӑх хӑй енчен тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерет, унпа кашни предприниматель усӑ курма пултарать. Республикӑра инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерессипе тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Темиҫе ҫул ӗнтӗ Чӑваш Ен ҫак кӑтартупа Раҫҫейре малти вырӑнсенче пырать. Чылай ыйтӑва ӑнӑҫлӑ татса параҫҫӗ пирӗн енче. Усламҫӑсем валли налук каникулӗсене ӳстернӗ, строительство ӗҫӗсене пуҫӑнма ирӗк паракан документсене тӑвассипе чӑрмавсем чакаҫҫӗ. Предприятисен регистраци тухмалли вӑхӑтне кӗскетнӗ.